Jrai New Free bơni abih bang met wa khua mơnuih ƀuôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih hmâo kơsem lăng kơ tơlơi mơi dleh grăp mơnit mông grăp hrơi lĕ. Mơi bơni tar ƀar lŏn ala, ƀing ih ƀuh kơ tơlơi mơhing phrâo grăp hrơi mông. Mơi mơđung đĭ hăng tơlơi Jrai anai. Anŭn tơlơi Jrai anai lu mơnuih lĕ kơ mơi, lĕ kơ mơi pơhiăp kơ tơlơi ră anai, wơ̆t kơ Yuan mơsĕ mơ̆n, kơ ñu bình luận kơ mơi. Ñu lĕ anai yua hơget ƀing ih ƀu hiăp ôh tơlơi Yuan. Ƀing hiăp tơlơi Yuan kah đa thâo. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh dleh, mơi mơđung tơlơi yơh dleh anai abih bang bruă lah hơdră anai Jrai New Free anai lĕ. Kiăng pơhiăp kơ tơlơi Jrai anŭn yơh. Yua hơget lĕ mơi kiăng hiăp tơlơi Jrai lĕ abih bang bruă ană ƀuôn sang Dega anăm wơr bĭt ôh tơlơi Jrai kơ ta pô. Leh boh pơhiăp ta pô, boh hră kơ ta pô, ayŏng adơi met wa. Yua dah tơlơi Yuan abih bang anŭn lu ƀiă ta thâo sel đôč yơh, ta ƀu thâo lu, ta thâo ƀiă ta thâo mơ̆n tơlơi Yuan. Tŭ ƀu Mi mơsĕ anŭn, lu ƀiă tơlơi Mi ta thâo mơ̆n. Yua anŭn ta yua hăng anai lĕ yua tơlơi Jrai. Mă boh pơhiăp Yuan, ta ƀu blang kơ lĕ tơlơi Jrai, hăng ană ƀuôn sang ta, brơi ñu anăm wơr bĭt ôh, boh pơhiăp Jrai ta anŭn yôm. Hăng anai ta lăng boh pơhiăp Jrai ta ƀu yôm ôh. Sem 100 thŭn, 200 thŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Boh pơhiăp anai yơh. Tơkai kơjăp, phŭn akha kơ ơi yă ta đưm đă ta hlâo dih, tơlơi pơhiăp tơlơi Jrai anai. Tơlơi tin tức ih ƀuh djăp djang hăng anai, tơlơi pơhing hăng anai, tơlơi Yuan hmâo. Lu leh tơlơi Yuan. Ană, ñŭt ñu hăng anai pơ anih lŏn čar Dega ta dih. Ta ƀuh ƀing čơđai hăng anai anŭn. Ƀu thâo tơlơi Jrai ôh. Tơlơi Yuan sel đôč thâo. Anai đĭ dŏ sang adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Kơmpŭ Ơi Adai adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Leh dơ̆ng ngă, tơlơi pơkŏl ong mŏ ngă, tơlơi pô pơthưr tơlơi pơhiăp Yuan, pơthưr kơ hiăp Yuan pia MC anŭn. Tơlơi Yuan mơ̆n. Hăng ƀu yơh. Lu tơlơi Yuan sel đôč yơh. Ƀing čơđai anai tăp năng ih. Ñu čih ră, ih bình luận kơ ih thơ, ih čih kơ lĕ tơlơi Jrai kơ ñu ƀu thâo ôh. Čih ră kơ lĕ kơ ñu, ñu ƀu thâo tơlơi, ñu lĕ ƀu thâo tơlơi Jrai ôh. Pơ ñu mơnuih Jrai, ih čih tơlơi Jrai ñu kăn thâo. Čih tơlơi Yuan kăn ñu thâo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta kơƀah mơ̆ng kơ abih bang ană ƀuôn sang. Yua anŭn mơi dưm tơlơi Jrai anŭn lĕ pơhiăp tơlơi Jrai. Yua tin tơlơi pơhing lĕ tơlơi Yuan ñu hmâo leh. Tơlơi Mi ñu hmâo, tơlơi Prăng ñu hmâo, mơ̆n mơi kiăng ngă tơlơi Jrai. Tơkah Đê lĕ ñu yua tơlơi Đê, ngă tơlơi Đê. Kah Bahnar ngă tơlơi Bahnar, tơkah ta tŭ Yuan iâu, boh pơhiăp Yuan iâu duy trì nanao. Jrai ta lĕ dŏ djă klă nanao kơ tơlơi phiăn phung tơlơi phiăn Dega ta pô. Met wa. Anŭn mông anai mơi kiăng kơčưm tơlơi yơh dleh ruă ruê, Campuchia hăng Việt Nam, kơ tơlơi truh hăng tơlơi rŭng hil, Campuchia hăng Việt Nam, Việt Nam hil Campuchia, Campuchia hil kơ Việt Nam, yua mơ̆ng pă kơ biă phŭn akha. Anŭn anai ñu lĕ anai, răk tơlơi Yuan biă pô akŏ ñu čih anai, yua dah tơlơi pơhing anai lĕ kơ mă mơ̆ng Yuan met wa, tơlơi pơhing Yuan hơ̆ mơdah anai. Anai người đồng Lào, người đồng Lào ñu anai anai. Anŭn akŏ ñu čih anai anai. Sự phản bội sau giải phóng, Việt Nam cứu Campuchia nhận lại lòng hận thù. Ƀu yơh. Anŭn ñu lĕ Việt Nam djru Campuchia, samơ̆ pă ră anai lĕ Campuchia yua hăng ta hil kơ Việt Nam dah. Anŭn akŏ ñu čih hrŏm dua. Anŭn ta pơmĭn lĕ hiư̆m pă lĕ Việt Nam tơ Campuchia hil kơ ñu. Leh mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ Việt Nam yơh djru Campuchia thoi Pol Pot, anŭn yơh. Tơlơi anai djai tha rơbăn, rơbăn, rơbăn rơbâo tăm yơh djai ƀơi anih lŏn čar Campuchia, ñu nao blah ƀơi anih Campuchia. Leh anai pơčŭt dua pô Campuchia, yua rơnŭk đưm dih lĕ Campuchia ƀu hmâo, yua ƀu thâo hluh đôč ôh. Jrai lĕ ñu ƀu thâo hluh đôč ôh kơ hơdră mơneč Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng. Thậm chí ană ƀuôn sang Dega ta mơnuih Dega ta anŭn, Jrai Đê Bơhnar ta lĕ lu mơ̆n kơ Yuan. Tui ta ƀuh anh hùng Núp anai yơh. Kơnơ̆ng, ling kơhan, bộ đội nao bia mơ̆ hra đôč. Hồ Chí Minh hiăp bia nao hra, bia nao thŏng pŏk đôč tăm hiư̆m pă, ta ngă hlŭn ñu abih. Anŭn anai ta nao blah hrŏm ñu hiư̆m pă, ta blah ta ngă tơhan ling kơhan. Yua Campuchia tlut hlŭk, ta tlut hlŭk ñu mơ̆n, ta anŭn blung hlâo tlut hlŭk ñu. Ta mŭt tơm blah Mi, blah Prăng, ta mơ̆ chống Pháp, chống Mỹ ñu lĕ. Ană ƀuôn sang Dega ta djai lu pơmă. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta mơ̆ čem tơ ñu tŭ tê tlô dih. Ñu anai ñu lăng kơ ta, ƀu yơh. Anŭn hăng anai lĕ Campuchia ƀuh hơdră Campuchia lăng lĕ lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiam mơ̆ čih. Anŭn anai ñu lĕ ră ruai anai mơi brơi ih sem hmư̆. Kơ tơlơi yơh dleh, ră ruai hăng tơlơi video, ƀơi tlôn anai, 2022. Ih ƀuh klă tơlơi yơh dleh anai. Việt Nam giải phóng hay xâm lược Campuchia? Một câu hỏi tưởng như đã khép lại cùng tiếng súng năm 1979, nay lại trỗi dậy giữa thời bình. Lần này, bằng bàn phím và định kiến, mạng xã hội biến thành chiến trường mới, nơi giới trẻ Việt Nam và Campuchia ném vào nhau những lời lẽ cay nghiệt thay vì kiến thức lịch sử. Thế hệ từng sống sót sau Khmer Đỏ thì gọi đó là cuộc giải cứu. Còn thế hệ sinh ra sau hòa bình, được nuôi lớn trong các thuyết dân tộc, lại coi đó là sự chiếm đóng. Trớ trêu thay, lịch sử càng xa, ký ức càng nhòe, nhưng lòng hận thù thì ngày một rõ rệt. Vậy đâu là sự thật? Việt Nam đã cứu Campuchia hay can thiệp vì lợi ích riêng? Hãy tạm gác lại niềm tin cá nhân và thử nhìn câu chuyện này qua lời kể của chính những người Campuchia, từ người dân, cựu binh đến học giả, những người từng bước qua nỗi kinh hoàng và nếm trải cả tự do lẫn hoài nghi. Góc nhìn thứ nhất, cố quốc vương Norodom Sihanouk, người từng bị Khmer Đỏ giam lỏng nhưng không quên ơn cứu mạng từ Việt Nam. Giữa làn sóng phủ nhận và xuyên tạc vai trò của Việt Nam trong cuộc chiến chống Khmer Đỏ, có một nhân chứng đặc biệt, không phải nhà báo, không phải sử gia, mà là một vị vua, cố quốc vương Norodom Sihanouk, người từng tận mắt chứng kiến Campuchia chìm trong biển máu, đã nhiều lần khẳng định công lao của Việt Nam bằng chính Ih ƀuh yơh, anŭn tơlơi anai kơ Việt Nam mơ̆ lĕ ñu công khai kơ lĕ abih bang bruă anai. Kơnuk kơna nhà vua Norodom Sihanouk kơ tơlơi, hăng tơlơi ñu mơtlaih krư̆, rơnŭk Pol Pot mă krư̆ gơ̆. Yua anŭn ñu lĕ ñu, pô anai lĕ bơni kơ Việt Nam hiam klă mă kơmơi anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi pơtlaih, tơlơi djru, ƀu lĕ yua Việt Nam, mŭt ñu, ñu Việt Nam hlâo jing sa đôč. Anŭn yơh. Yua kơ tơlơi yap pha rơnŭk hlâo ñu yua ba nước Đông Dương. Anŭn lŏn čar lĕ jing sa đôč yap ka ƀu trĕč ôh. Ñu ka ƀu thâo klă ôh jing. Yua anŭn Việt Nam ñu hmâo tơlơi găl, ñu yua mŭt tơma anŭn blah. Pol Pot hăng Campuchia, Khmer Đỏ, Khmer Krom anai lĕ kơ jing, ñu yua kơ sa đôč kơ hmâo dua ôh. Samơ̆ kơ blah tăng kơ găp biă đơ mơ̆n jing lui. Samơ̆ ră lăng lĕ lịch sử ră ƀuh lĕ jing Việt Nam anŭn mčŭt jing. Anŭn jing lu mă. Ñu yua diệt chủng Khmer Đỏ anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơdah ƀu hmâo tơlơi Việt Nam anai, Việt Nam Campuchia djă djel lĕ ñu lĕ. Anŭn ră ƀuh. Anŭn yua lịch sử kơ bruă Campuchia anai lĕ arăng ană ƀôn sang anai ƀing rơgơi kơnuk kơna arăng tui duah tơlơi phŭn akha akŏ tơlơi blah ngă mơ̆ng pă ñu kơbiă. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang tơ djai dŭm rơbăn, dŭm rơbăn, dŭm rơbâo kơ mơnuih anŭn lĕ jing luật quốc tế arăng yap anai lĕ diệt chủng. Anŭn ñu Campuchia soh mơ̆ng rơnŭk thời Pol Pot arăng yap ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai mơi brơi sem lăng tơlơi video hăng tơlơi yit lên dơ̆ng mĭt wa. Brơi ƀuh klă thâo pơmĭn hiư̆m pă kơ tơlơi mơnuih Campuchia hăng Việt Nam. Lu mơnuih ană ƀôn sang Campuchia lĕ Việt Nam xâm lược Campuchia. Anŭn djơ̆ anŭn mơ̆, brơi sem lăng tơlơi yit lên anai. Hồi ký và hành động chính trị của mình. Bối cảnh lúc bấy giờ là địa ngục trần gian. Sau khi Khmer Đỏ lật đổ chính quyền Lon Nol vào năm 1975, Campuchia rơi vào tay một chế độ diệt chủng man rợ, giết hại gần 2 triệu người dân vô tội. Khi đó, ông Heng Samrin, một trong những lãnh đạo kháng chiến Campuchia, đã buộc phải vượt biên sang Việt Nam cầu cứu. Việt Nam đã không ngoảnh mặt. Với 150.000 quân tình nguyện và hậu cần khổng lồ, Việt Nam không chỉ hỗ trợ vũ khí quân sự mà còn đào tạo cán bộ chính trị, giúp thành lập nên nhà nước Cộng hòa Nhân dân Campuchia. Và khi quốc gia này dần ổn định, quân đội Việt Nam, đúng như cam kết, đã rút lui, trao lại quyền quyết định vận mệnh dân tộc cho chính người Campuchia. Sihanouk, dù từng bị cả Khmer Đỏ lẫn các phe phái khác gạt bỏ, vẫn chọn đứng về phía sự thật. Trong hồi ký, ông viết thẳng thắn: "Tôi hiểu rõ, không có 10 năm Việt Nam đóng quân, ngai vàng của tôi sẽ không bền lâu và Campuchia sẽ không bao giờ có hòa bình thực sự." Một lời thừa nhận đắt giá đến từ người từng bị chèn ép bởi cả Khmer Đỏ, Trung Quốc và Mỹ, nhưng cuối cùng vẫn chọn nhìn lịch sử bằng con mắt của người sống sót, chứ không phải kẻ viết lại lịch sử vì lợi ích chính trị. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn mơ̆ kơ tơlơi ră lĕ abih bang bruă anŭn lĕ tơm ñu pơhiăp anŭn lĕ, mơnuih Campuchia hăng tơlơi bơni kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi gôp. Tơdah ƀu hmâo ôh pluh rơbâo ling kơhan kơ Việt Nam anai djru kơ ñu, ñu ƀu dưi djă ôh cương vị kơ ñu, pơkrê kơ ƀơi anih lŏn čar Campuchia Khmer Đỏ hăng kơ mơi kơ tơlơi blah ngă anai, kơ tơlơi lŏn čar anai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm hơnai ñu ruă ruai kơ lĕ abih yơh, kơ bruă Campuchia ƀu yap kơ ñu hăng ayŏng adơi ôh. Laih dơ̆ng, ană ƀôn sang ƀing čơđai phrâo thâo hluh hơnai arăng ƀuh lĕ lịch sử anŭn lĕ arăng lĕ kơ Việt Nam jing ñu yap mơnuih xâm lược Campuchia. Anŭn yơh hmâo tơlơi blah. Tơdah ƀu hmâo ñu kiăng xâm lược yua kơ ñu kiăng anai djai, djai ƀơi anih Campuchia lĕ. Ñu kiăng ñu lĕ jing ƀă čô tăm yơh. Mă mơ̆ng lŏn čar Đêga ră truh wa Campuchia, ră anai lŏn ala kơ ñu sang đôč yơh. Anŭn tơlơi blah kiăng hiư̆m pă jing jao kơ lĕ, ih mơ̆ ih tơlơi ñu pơhiăp mơ̆ jao kơ lĕ jing lŏn čar Campuchia hmâo kŭt mŏk kơ ñu, Lào hmâo kŭt mŏk kơ ñu mơ̆, tơlơi hơgăl kiăng tơlơi phiăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆, tơdah ñu kơ tơlơi ñu soh huĭ hăng tơlơi phiăn kơ tơlơi ñu jao ba nước Đông Dương anai. Ñu jao ƀuh yơh, arăng tách kiăng leh, samơ̆ tơdah ñu nao dŏ anai ñu soh tơlơi phiăn, jing soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, ñu hmâo ký hiệp ước, hiệp định Paris, kơ tơlơi luật quyền ñu jao abih bang bruă ñu người bản địa ƀôdah ñu yap tơlơi phiăn, tơlơi cột mốc biên giới, tơlơi anai. Anŭn mơi mĕt wa, brơi sem lăng. Không chỉ vậy, Sihanouk còn dành những lời đầy trân trọng cho các lãnh đạo Việt Nam, gọi Chủ tịch Hồ Chí Minh là công dân ưu tú của Đông Dương, châu Á và thế giới, Thủ tướng Phạm Văn Đồng là người thông minh và nhạy cảm, và Đại tướng Võ Nguyên Giáp là một trong những nhà chiến lược vĩ đại nhất mọi thời đại. Một vị vua có thể thay đổi lập trường, nhưng Yua anŭn mĕt wa khua mơtuan ƀôn sang anai hlâo čih mông laih kơ mơi dlê yua dah video anai dŏ dlông. Samơ̆ kơ mơi ruai mă čih tui anŭn abih bang bruă ană ƀôn sang Đêga đang sem lăng kơ tơlơi hơdră ñu mơ̆ Campuchia pơhiăp. Ñu lĕ Việt Nam jing mơnuih xâm lược Campuchia. Ƀu djơ̆ ñu pia nao djru mơnuih kơ lŏn čar Campuchia ôh. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi phrâo krăp mơ̆ng anai ƀôn sang.